Vous regardez à la fois les pour un city de la musique urbaine. Fanta. Na? Ah, il est né à toi là. Eh. Ah. What are you? Why don't you have a couple of baby? Oh, he go. I want to talk my reality. For you, what you know? You make a. You take a copy. That's what go on. Eh, Ben, he gets a book. Is he back? Mugari. Mugari. Eh, is he? You want that? I like that. Ni yelali. Ikalo lambe maso kono ya. Be bulu faniro. Tialo. Me ko kele ne. Sinon, iba wa yoro sila nyuma yi. Ila nyuma fola yoro bero. Me so muso kundi na ila dela. Tanan so. Pombe kuro. Parce que vraiment tellement logique ko bere yayi. Dite so na koi beraja. Il a comment tu as dit? Déjà, Anyoko Kanko au projet Kan. Kajilabo. Anyoka. Et que le voiture, le konomo est n'allait pas kasi koshamana. No ye l'abtanu koldi. Et n'allait pas kasi au labo. Ambra au kodulu, ambra au lire. Bon, jiko koni. A kositi sebena jiko. Feu. Nala ki so ambo fana. Koi bebra ali na ko so koi. Bebra bele ya. Nala ki so beke. Egame. Yo fayi. Nato madia mo sile makon. Awa. Amba otuma. Awa. Cheke ha. Ntasu bo horore. Awa nala to dawa. Ni dinna wa baje ko rose. Studio Siguri pour un city de la musique urbaine de Guinée. Quand on a la couleur de main. Ajam zo ala ko wala na dia nya fruto me. Ngol. Sone ambol. La ko ndam. Ido mra fruto ndam diti ani. Akanti. Ndala la couleur de main. Ni la ni sanni. Ngombori. Ile ta kula prasila. Comment souvent? Boleh jam dia ko ba? Ni jam dia ko. Ibara se ku dende ka madu ya ka halali ka ko beke. Men se ku na ko ro vitesse men no se ku ni se ku na raura mai ne. Comme nya joma kana vitesse do. Nya se ku na nya me na o mandia. Se ku ya fe ka jam fali kilati. Ka jam fa kenan. Ka jam fa kila. Et Fanta, ça fait où? Amende à Kantana ladi. Ya fait quand il s'est ouvert. Astagfirullah, ne tini se ko fadala. Astagfirullah. Ne tini se ko fadala. Ke bokoro muso ala kuma manoni men folani. C'est où c'est toi qui fait la ladi? Ne na kuma manoni men fodi yo mi ke na muso. Ida fo ko mendere ni. Ado wallahi ni mi ke se ku dibu place. E bon na ntana le mana kandi kana fla fonyo ko. Yemi ka bona fe. Nje bona fe. Awa ile aketa. Muso fana. Ebrani. C'est où c'est toi qui ladi? Ici mende akan fola nyakoro enti. Ko se ku ya fe ki boy place là, se ku ya fe ki boy place là. Studio Siguri pour un city de la musique urbaine de Guinée.
ɲama kɔrɔ ne ka kɛ de ala du tugula le kan ko mɔkɛlɛ wa ila fɔlɔ butu mɔkɛlɛ wa ila nakɔdɔ hali ne ma nana ta mɔkɛlɛ wa yɔrɔ sidɔw kɔ ko sariya kudabila ta ko kɔlɛ sayi ma ha ne ka kɛ de sɔgu masakɛ le kan ala du n'a yɛrɛ du tugula de ko kɔlɛ sali bɛ ma ha ma wele de ne kan tɛ ko kɛlɛ se jama ma Ibrahima Kodi ma wele de Jelba aha wala ken wala kelen de aha ali na ifan ko na tibola kaliya ali ba kayla sa bala sariya kula de mai ne aha tato mane tato ko bela bela sa to ale kelen de ikaliya aha Ibrahima Kodi so ke so muso de kangare ada du kula de sa ko de mala ele ma ma ko de ko ko ya salma de kangare ana du dukura le ka do mre le manyama koro ko kala se bema ko mo kana ko ro ko mo kana de mafedo mo kana onda koro ko ha se le kule matani ko ka wala timba ai kame le ka dere du dukura le ka ko la sema ba wale Mfa na wala kele wala de ado du ti odo franka intere ma ko mra boyende akai mba mai ma ko mra boy malang ka fo here amina law ai ka M5 Studio City pour un city de la musique urbaine de Dinan. Rasune Naam. Kalau saya udah barang kalian ini kan yedim fa. Yang fa berta sumetia. Bere da berapa? Ni ala. Hey. Nte kelen fie. Yelba. A benen de fe. Ko ma ben flom nun kasi wolo. Ele yana. Ali ye fele ngina ke. Abonda ko feli. Wallahi duti rele mo wa ataka na di fotunga na kana di. Apa ni kala tinne? Apano fanando anye bolo na ye kata kaka kamoro sidi. Ako ke ba moke. Aku kefi. No kala ula bene. Ai men kala. Me hamin ne la sa. Ba ko fanga kuda mo ma bonyo kun tele no. Ati. Ole hamin ne la. Suna bene. Ole. Abene rele. Komi fanga kudali. Ai do ole kala sina ala di ana. Do mayaro ibole kwa ngeti anyi. Bela de ni kala ka fo ko nyina matori. Na si geleba. Ko so jamay man. Do maya men kali le malo. Yo ai mai su ai mai shali. Ai ala mina ai samranti naf e bi ngina amo fena bela ngini le geleba la katama beka. E mo woni bimba. Yo geleba ile mi su ile mi shali. Ça fait mba ko ma fena ngina ta di misala dia la mfadilo. Ai ta ka ila sekuka. Ai wa ko duti wala ga place la. Ko ka sekuta ko la siye no. E bi be tu ka kam na kaye ko sundaro ile tu manga kaye ko sundaro Kile ko ma ben flom nun kasi wolo. mungo de Segu ke ka duti boy. Adiale ne fa diale ne. Aba ko ma ben flom nun kasi. Ka di ile ke na wala ka ba fe sulugu ko dimiro na de nda fo ka borin ne dia di le ka la munga Adiale ne passé duti me woni. Duti le mana segu di ambe ina ya. Ai bon dala. na radi ka bana de okoro te de ka fo ka ba place Anadi fene amada fene made kaka kamro sidi. Ko ka duti la wula abene ko ma ben nun kasi wolo. ne brile tanyae mrita nyae boy ile tre menke kamre ngundia la komi o ma be duti mani ile fna aru ka bitamria olema mais ne data tezro jeleba ile ta ko na rikingina ne ka jeli lo le mendi kamane kamoy dola bolo la nyonte ka ila dokle ni ka ila bokle ile mi su ile mi sali ile fna ta ki la awa jamfa mo ka jamfa Jeli ba ka ronde uzo benande kele. Uzo. Nka sitaro ibato ima. itaro Do nte do la biro ko no do men fana branta kam la biro ko. Amba ima no ka siya di ima ra kamen Ne kele ni sapule ni. atani ikale le fura jo ni ka ngam ngiaro jo ina le fura wodi itra do la biro ko no ina ba na do na mi da la biro ko kile ko na tani hara mun do mun shula ila ni ala tere se tunyo na bele wala ila se tunyo Bele wale. ma atani Jeli ba duti woni kele selama. isa bare ba ayo men kan ka timia ka wadi kanadi alike bena atani men ko ya. ne le boni hambra kana ibra kana nani na kuma me kama ya tunyo nda sura le Kantida. Kele ma. Kantida do parce que bonni la kana nan. imira do jafaro kilaka ba ambe kan cité gri alike bengena Ala ba de. na ma kayina few na ma kayina Ala di anna. wala so tunyo ay ma jamfan na Ni tele dia tole. Duti fula le ka jamfa romna. Do. Wallahi. Duti fula le ka jamfa romna. Il est très jeune sur moi pourquoi mille kala du jeune après allez boy c'est là il est blaye. Faut ka taga hadi do ko mo wala ta wala kana kana odi. Oh ni mo goda ka ko sugo. No ka ko wala ka wala no le ta odi. Akala wala male. Hey. Aba. Ke.
janfa men ba kay duti fula le ka janfa aw yan du dilega aha aw yan du dilega kala mani ka sanda To. mani kay le ko kolon koro yiri kala ila do M5 Studio Sigrid, Coura City de la musique urbaine de Guinée. Sona. Goni na ro fula. Ake tu fula mai ne. Ko di fela no presin ni. Yala ijo ina yansa. Ne. Ko di. Sako. Ika ko minke. Ika jamfa bara minke. Ima ke ake mola. Ima kantre ka ke wala. Pisi i miri lali. I walen talakini di lumene ya. Ika manke miri uluma de. Anka ko bi ma soro yanta. Ni lili. Donc nyemi foli yana. O kono ma ni baraba kela I jantu yera. Alay ko no dika jafale ki. Sona. Ma janfa ke. Ile de ka do ko ma janfa ke. Di. Ile kan na ko din ni ko ba belo ko ni ka do ko ne janyire ko. Bien sûr mo le ne kana kala fa bara ko ina fa bara do. Mais duti ka tono le na no ngule la o lo ko nyina. Ma janfa ke. Ni ka ya kan wula no ngula tono do le ma. Nte se na la ka na do la bureau kono ka fo ko nye nya be ama ka ko men kala ko mente so la sabati ana ile ka no wole so la sabati kanema woni men dile ko école men lo amu eke akanta le ko ne bara mais nin ka ina tatunya kan ne bola sari ale fe ni ma wo ke ni ne ma ida la ka fo ko wa ka ka man ka tele ne ambole romendo ile se ile ka gi ko nya gba soro e lonkele ha il jite hayla cuisine kono hayla ba kono ha gi e douche kono oh ya ama fleba depuis kina ita so rale ka bo kwa pombe dala Ne mi foli. ma bo mo be dalo nta fa buile dalo nka nyomi na butu ni te ma de na ngola ikini da blado kuma sunya sunu ma butu ni me foli na wolodi apeni be ma file ni ta na ma de na nsebe na ngola ikana nyo fo ya butu nta fe ye mo dala kana meima amani yede ta fe ka nyo me butu ikame Ngame. Ne mi foli na. I jantu yera to le bole. ambe Yere tunganya yolo fene tunga fisa terenu. M5 Studio Sigrid, Coura City de la musique urbaine de Guinée. Ika duti na ko yi. Wera ka ne daro jari. Ika kele ma wole menke ika me ka meke. Mbaduti na ko na to sela woro do ya. Be di sobla. Wallahi. Be di sobla. Anani mo ibidindi alete. Mbali na sari abra bele ade. Nka me kala na ko jini ba ko la ko jini ko sari ala la ni ka mano kuma kele mina ko wadi ka da be ka di mini. Ale tabra ka da ndo. Amuso ko folo ya ko te sela la ni. Kasa ko so kan. Ko no duti ko ni woro na to da woro ni ma. Ne bra ko no do fili fe. Ko mo duti ko tere ko mo tere kan. Ko ni wono muso ila ferela le so ni ko no. Kambira liberté do. Me depuis kudana ni. Kona sari ya kudani. Ni na nyama silani. Depuis kudana ni abrisi mo ikankante. Duti ni nako. Abra ne rebra nyaki. Ese duti muso kai. Ibi ya fara kuduti muso nyuma baka kun ke sila ben kana ruaka. Ate waka fi. Ate waka de. Ate waka muso te so bi. Ji suba karang ba fali. Eh. Muso mas. M5